Huesnan dies, Tola. Awor despues ku Abimelek a muri, Tola, yu hòmber di Pua, yu di Dodo, un hòmber di Isakar, a lanta pa salba Israel, i e tabata biba na Samir, den e serunan di Efraim, i el a husga Israel bintitres aña, anto el a muri i a wòrdu derá na Samir. Jair. I despues di dje, Jair, e galadita, a lanta i a husga Israel bintidos aña, i e tabatin 30 yu hòmber ku tabata kore riba 30 buriku, I nan tabatin 30 stat na tera di Galad, ku ta wòrdu yamá e statnan di Jair te e dia awe, i Jair a muri i a wòrdu derá na Kamon. Jefte. Anto e yunan di Israel a bolbe hasi maldat den bista di señor, i a sirbi e Baalnan i e Astarot, e diosnan di Siria, i e diosnan di Sidon, e diosnan di Moab, e diosnan di e yu hòmbernan di Amon, i e diosnan di e filisteonan. Asina nan a bandoná señor i no a sirbié. I e rabia di señor a kima kontra Israel, i el a bende nan ku e filisteonan i ku e yu hòmbernan di Amon, i nan a afligí i a oprimí e yunan di Israel e aña ei. Diesocho aña largu nan a afligí tur e yunan di Israel ku tabata na e otro banda di Yordan na Galad, na tera di e amoreonan. I e yu hòmbernan di Amon a krusa Yordan pa bringa tambe kontra Juda, Benjamin i e kas di Efrain. Asina ku Israel a wòrdu afligí grandemente. E ora ei e yunan di Israel a sklama na señor, bisando, Nos a peka kontri bo, pasobra di bèrdat nos a bandoná nos Dios i a sirbi e Baalnan. I señor a bisa e yunan di Israel, No ta asina ku mi a libra boso for di e egipsionan, e amoreonan, e yu hòmbernan di Amon i e filisteonan? Tambe ora ku e sidonionan, e amalekitanan i e moanitanan tabata oprimí boso, Boso a sklama na mi, i mi a libra boso for di nan man. Tòg boso a bandoná mi i a sirbi otro diosnan. P'esei, lo mi no libra boso mas. Bai sklama na e diosnan ku boso a skohe, laga nan libra boso den tempu di boso angustia. I e yunan di Israel a bisa señor, Nos a peka, hasi ku nos manera bo ta haña ta bon. Ma pa fabor, libra nos awe mes. Asina nan a kita e diosnan stranhero for di meimei di nan i a sirbi señor, i e no por a soportá e miseria di Israel mas. Asina e yu hòmbernan di Amon a wòrdu yamá huntu i nan a kampa na Galad, i e yunan di Israel reuní i a kampa na Mispa. I e pueblo, e lidernan di Galad, a bisa otro, Ken ta e hòmber ku lo kuminsá bringa kontra e yu hòmbernan di Amon? E lo bira kabesante di tur e habitantenan di Galad.